kuimba'e iñakũrochĩmbáva Cafarnaumgua. Jesús oikejey Cafarnaúmpe. Mbovy ára riremi ha oñehendu oĩha ógape. Ijaty heta tapicha okẽme nda'ijavéi peve. Ha Jesús oñemoñe'ẽ ichupekuéra. Og̃uahẽ irundy tapicha oguerúva inimbépe peteĩ iñakũrũchimbáva. Ha ndaikatúimaramo omog̃uahẽ hikuái Jesús rendápe hetaitereígui oĩva upépe, ombokua hikuái pe óga ape Jesús oĩháme ha upérupi omboguejy pe tapicha iñakũrũchimbáva enimbe reheve. Ha Jesús ohechávo ichupekuéra ijeroviaha, he'i pe iñakũrũchimbávape. Che ra'y, ne angaipakuéra oñemboguepa ndéve. Umi escriba katu oguapyhína upépe ojepy'amongeta hikuái. Mba'éichapiko kóva oñe'ẽta kóicha, oñembohorýniko Tupãre. Ñande jaikuaa Tupã añoite ikatuha ombogue umi angaipa. Ha pya'e Jesús ohechakuaa péicha ojepy'amongetaha hikuái. Upéramo he'i ichupekuéra, Mba'érepa upéicha pejepy'amongetapeína? Mba'épa pe ndahasyivéva ja'e ko iñakũrũchimbávape? Ne angaipakuéra oñemboguepa ndéve térã ja'e, Epu'ã, ejapyhy ne renimbe ha eguata. Peikuaa hag̃ua pe yvypóraicha ouva'ekue yvy ári oguerekoha pokatu ombogue hag̃ua angaipakuéra yvy ape ári. Jesús he'i pe iñakũrũchimbávape, Ndéve ha'e, eñembo'y, ejapyhy ne renimbe ha tereho nde rógape. Ha pe iñakũrũchimbáva opu'ã ha pya'e porã ohupi henimbe ha osẽ henondekuéragui. Opavave oñemondyipa ha omomba'eguasu Tupãme he'ívo, Araka'eve ndajahecháiva koichagua.